buangh mbuo mienh muoz oc. Buangh mbuo mienh muoz, ih hnoi yie faaux ndau daaih, yie mingh ziux ndau haaix diuh ndie bun mbuo mienh muoz mangc. Diuh ndie naaic yie ziux camv aqv. Gorngv nor mbuo maaih camv, maaih dauh mienh muoz nor, ninh mbuo yiem haaix nyungc guoqv ninh mbuo oix daaih heuc yie, ninh mangc liuz yie wuov deix video wuov, heuc yie mingh ziux daaih bun ninh mbuo mangc gaax, ninh mbuo zieqv gaax dongh naaic diuh ndie nor. Ninh mbuo buatc maaih diuh guei hnangv deix dongh naaic diuh ndie nor, guonv gamh nziex mv zien, ninh mbuo oix yie mingh wuov guaan ziux daaih bun ninh mbuo mangc gaax. Dongh naaic se zeiz ninh mbuo huaav wuov diuh nyei mv zeiz nor. Yie zungv laengz zingh taux mbuo mienh muoz-doic mangc yie nyei video, mangc liuz meih mbuo aengx heuc duqv daaih nzuonx daaih bun yie oc, heuc duqv daaih nzuonx daaih bun yie aengx caux yie gorngv waac nor, yie zungv laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Dangh yie faaux ndau, yie mingh ziux ndau haaix bun wuov dauh aa deix mangc oc. Gorngv taux aa deix duqv mangc norm video nor, mbuo nzaaih dangh mbuo ziux ndau haaix mingh yie ziux bun mbuo mangc. Mv hitv nor yie ndau naaiv ziux diqv dien yie mbuo naaiv bun mbuo mienh muoz mangc oc. Yie zungv ziux camv aqv, ziux camv guon zungv duqv lauh haic mv faaux naaiv aqv. Mv deix i ziex hnoi duih mbiungc daaih, hnangv nor dorngx zungv cuotv wuom, hnangv nor dorngx zungv ndau mbaang daaih. Mingh duqv haaix lauh, nyei hnoi yie mingh zuiz ga'ndie ndau mbaang daaih nzuonx maiv duqv. Gauh fopv waaic nzengc. Naaiv se yie mbuo naaiv laangz. Mv deix i ziex hnoi, ih zanc naaiv ndau wuov mbuo nyei biouv, mv buoqv naaiv yie mbuo yietc kaaix heuc zoux biouv caux biouv-hliangv haic. Gorngv zunh se biouv oc. Ninh mbuo naaiv hlang daaih, zanc hlang daaih mangc mv buatc mbuo nyei laangz aqv. Laangz naaiv yietc kaaix maaih mienh camv, yietc kaaix mbuo naaiv Iu-Mienh nzengc. Buoqv naaiv yietc kaaix mbuo nyei mienh nyei biauv. Yie mbuo naaiv biauv se hnangv nor deix, yiem ziex lingh nor haaix ndau wuov, hitv mbuo mienh muoz mbuo mangc dongh naaiv norm biauv naaiv yiem ziex lingh mbu'ndongx. Naaiv buoqv naaiv, buoqv naaiv se kaaix biauv, zoux naaiv deix biauv se ndau wuov la'bieiv biauv. Deix se kaaix biauv ndau haaix zungv maaih yietc deix biauv nor. Naaiv zungv duqv lauh deix mv faaux naaiv aqv. Mbuo dorngx, mbuo dorngx naaiv se yietc kaaix yie mbuo zuangx ndie nyei dorngx. Ih zanc mbuo naaiv mv nangc maaih aqv. Naaiv gorngv taux aa deix mangc nor, dangh cuotv daaih dangh oc, yie ziux ndau haaix mingh yie ziux. Mbuo naaiv yietc kaaix zuangx daaih. Zuangx daaih lorqc. Ziux diqv dien. Naaiv dongh wuov diuh naaic dauh aa deix ninh mbuo dienx nzuonx daaih wuov, ninh heuc nzuonx gan Facebook nzuonx daaih wuov. Ninh gorngv oix mangc dongh wuov diuh ndie, wuov diuh yangh dangx wuov. Diuh naaiv yangh jaang maah. Diuh yangh jaang se ninh zungv zoux duqv ndie henv. Henv jiex se mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo nyei wuov ga'sie mun nor haaix. Dorn diuh daaih zoux ndie zorpc zengv mbuo zorpc zengv mueiz dorngh wuov, mueiz nyei dorngh wuov, mbuo zoux daaih wuov. Ih hnoi naaiv ndau mv dangh duih mbiungc ba'laqc hlo daaih, norm dorngx zungv buatc maeng nzengc. Mv diuh se biauv-gauh maah naaiv. Biauv-gauh. Gan zengv se dongh mv diuh ga'naaiv naaiv, ninh guaic ninh dueiv maaih norm gaeng nor, maaih norm gaeng dorh daaih mbuo dorh daaih ziemx diuv daaih zoux ndie henv haic mv diuh. Duqv lauh deix mv faaux ndau. Naaiv mv maaih lamh zoux nor mbuo mv faaux lorqc. Gaax wuov nzunc ciepv zungv mbiauh, maiv gaengh lauh guv mbiauh guv maengv nzengc aqv. Mienh muoz-doic yietc ciepv ziangx mbiauh nor yie gunv mv faaux naaiv aqv. Ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc nziaauc. Ndau zungh se hlauv im, yie gorngv dorngc mingh hlauv bien hnoi. Hlauv bien naaiv gunv cuotv daaih. Wuov zanc se oix mingh mbatc mbiauz daaih se wuov buatc mienh gaeqv hlauv bien mbuo mv maaih daaih mbuo oix zuqc mingh gaeqv daaih zuangx zeiv. Hitv naaiv gunv cuotv daaih hnangv nzengc zoux duqv benx diux aqv. Gunv aengx mv maaih mbiauz mbatc naaiv ih zanc aqv. Naaiv lorqc dongh wuov dauh aa deix heuc yie ziux dongh mv diuh ndie naaiv bun ninh mbuo mangc zien deix kaax naaiv nor. Naaiv yie oix ziux daaih. Naaiv oc, dongh mv diuh naaiv. Mv diuh yangh dangh naaiv lorqc. Mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix. Naaiv yie zuiz taux aa deix oc. Dorh mingh heuc yie wuov. Dongh mv diuh naaiv lorqc, mv diuh naaiv yangh dangh. Naaiv yie buatc daaih zengv naaiv. Taux naaiv zuiz bun mbuo mangc zien deix. Ninh nyei normh se hnangv nor deix oc. Ninh nyei guaengv se hnangv nor deix sic siqv nor naaiv mbuo mienh muoz. Aa deix mangc zien deix. Guaengv se hnangv nor deix sic siqv nor. Ih caux zengv ninh nyei normh oc, naaiv normh naaiv mbuo mangc yietc kuaaiv normh doix yietc kuaaiv naaiv ni. Haaix lauh zungv naaiv yietc kuaaiv normh doix yietc kuaaiv oc naaiv. Yietc kuaaiv doix ziux yietc kuaaiv, yietc kuaaiv doix ziux yietc kuaaiv. Ninh ndau dueiv se ninh cuotv yietc kuaaiv hnangv naaiv. Naaiv oc, mbuo mienh muoz haaix lauh zungv buatc naaiv, dueiv ninh cuotv yietc kuaaiv normh. Naaiv, dueiv naaiv oc. Caux dongh naaiv ndau naaiv yietc kuaaiv ninh doix zengv doix zengv qiex naaiv. Caux zengv ndau wuov normh oc. Normh naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix oc. Normh ninh ndau cuotv deix nzimv, cuotv nzimv daaih baqv mienh haic oc. Naaiv oc. Ziux daaih bun mbuo mangc zien deix mbuo zieqv duqv dongh diuh. Naaiv dauh aa deix heuc yie, wuov ninh gorngv maaih diuh hnangv haic nyei. Ninh mingh mbatc mbiauz naaiv fai? Ninh mbuo yietc kaaix mingh mbatc mbiauz, mingh zorqv mbiauz. Mingh mbatc mbiauz se buatc dongh diuh yangh dangh naaiv. Yaac buatc daaih, yaac mangc yie ziux deix video wuov, yaac buatc yaac hnangv nyei, yaac guonv se beiv duqv zeiz mv zeiz. Nor ninh aengx oix yie, yie dongh wuov nzunc yie ziux daaih mv nangc zien. Ninh oix yie zoux ziux zien deix, zuiz bun ninh, ninh mangc kaax nor naaiv. Naaiv lorqc, mangc naaiv oc. Ninh nyei normh ga'hlen maaih deix, normh ga'hlen maaih deix ndau wuov nzimv naaiv lorqc. Naaiv phone ziux daaih maiv nangc yaauc, ziux daaih maiv nangc zien. O, hitv mbuo mangc ninh ga'hlen naaiv maaih deix nzimv baeqc baeqc nor naaiv lorqc. O, naaiv se normh hnangv nor deix. Naaiv ninh maaih zengv ninh nyei normh nyei jaan orqc. Nyei jaan yietc diuh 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 naaiv. Aengx caux zengv hnangv hitv naaiv norm ziangh hoc nor maiv zeiz ninh cuotv biouv nyei ziangh hoc. Ninh cuotv biouv nyei ziangh hoc se yiem ndau dueiv. O, yiem ndau dueiv ninh cuotv biouv daaih se deix ninh cuotv biangh daaih oc. Biangh yangv yangh nyei. Liuz se ninh benx biouv wuov hitv nor se yietc norm biouv lamh mbuo nyei naaiv buoz-ndoqv biv. Liemh naaiv buoz-ndoqv dueiv ninh cuotv yietc nquaah nquaah nor, cuotv daaih se ninh zinh ndaangc ninh ziangh cuotv daaih siqv nyei. Cuotv daaih siqv nyei, cuotv taux ziangh hoc ninh zuqc wuov hitv nor se ninh aengx mbuov yiem gu'nyuoz se mbuo nyanc liuz gorngv taux mbuo nyanc ninh im nyei, yaac maaih diuh gaam nyei. Nyanc liuz nor ninh mbuo nyei nzuih baengx se zieqv zieqv nyei, dongh diuh naaiv lorqc. Aengx caux zengv yietc diuh orqc. Wuov diuh wuov nzunc wuov dauh aa deix niev daaih bun yie mangc. Ninh zungv gorngv ndau wuov buatc naaic yangh nyei naaiv. Diuh yangh haic oc. Naaiv oc. Naaiv yangh nyei ni. Yangh ninh im nyei. Naaiv diuh se yangh dangh lorqc. Naaiv oc, yie gorngv yie ziux bun deix mangc nor guonv yie an zengv naaiv YouTube bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo jangx caux buatc oc, mbuo hiuv duqv, zieqv duqv dongh diuh yangh dangh naaiv. Mbuo maaih nyei nor mbuo ganh oix daaih zoux ndie henv. Naaiv yie nietv camv aqv, weic zuqc yietc dauh mienh muoz aengx, yietc dauh mienh muoz zipv mv duqv aengx oix heuc yie daaih ziux nor yie aengx nietv yietc nzunc. Yietc dauh heuc ziux yie aengx nietv yietc nzunc. Nietv camv haic aqv. Naaiv yie nietv liuz naaiv, nietv daaih ziux daaih bun ninh mbuo mangc aqv. Ninh mbuo mv gaengh buatc, ninh mbuo buatc jiex ninh mbuo zieqv maiv duqv, zieqv maiv dingc daaih. Yie nietv daaih naaiv ih hnoi yie aengx nietv yietc nzunc. Aengx gorngv taux ninh nyei, ninh zoux ndie nyei gauv nor, ih hnoi yie maiv gorngv aqv, wuov naaiv yie gorngv camv haic aqv. Mbuo mienh muoz haaix dauh hiuv duqv, haaix dauh aengx maiv gaengh buatc jiex nor mbuo lorz yie wuov buov video wuov, yie norm YouTube naaiv, yie zoux video naaiv zoux diuh naaiv zoux camv nyei. Weic zuqc mienh muoz zungv wuov heuc camv aqv. Ih hnoi gorngv taux yie aengx gorngv camv cung mbuo mienh muoz mbuo mangc nor aengx maiv nangc. Duqv naaic aengx gorngv naaic camv, kuv gorngv liuz ziex nzunc naaiv nyaav nor. Naaiv oc, mangc normh doix zengv ninh guaengv naaiv sic siqv nor naaiv oc. Caux zengv normh ga'hlen maaih zengv bi, caux zengv ninh nyei guaengv naaiv yie yangh nor naaiv oc. Deix mangc zien oc, mbuo zieqv zien deix naaiv. Laengz zingh mienh muoz, laengz zingh aa deix oc. Aa deix heuc yie zuiz yie zungv aengx zuiz yie zoux duqv daaih, yie zuiz duqv daaih. Laengz zingh camv.